Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Savitakkasavicāradhammo, savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāradhammo, vitakkavicāramatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāradhammo, vitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchācetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāradhammo, savitakkasavicārassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāradhammo, vitakkavicāramattassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāradhammo, savitakkasavicārassa ca vitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāradhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca vitakkavicārassa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Vitakkavicāramatto dhammo, vitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Vitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Vitakkavicāramatto dhammo, vitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Pacchācetapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Vitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Vitakkavicāramatto dhammo, vitakkavicāramattassa ca avitakkavicārassa ca dhammassa sacchetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Vitakkavicāra dhammo, vitakkavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sacchetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Paricchedapaccayanapaccayā pacchassedapaccayanapaccayā kammapaccayanapaccayā āhārapaccayanapaccayo indriyapaccayanapaccayo. Vitakkavicāradhammā ca vitakkasavicārā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Vitakkavicāradhammā vitakkavicāramattā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Vitakkavicāradhammā vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Vitakkavicāradhammā ca vitakkasavicārā ca vitakkavicāramattā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Savitakkasavicārā ca vitakkavicārā ca dhammā savitakkasavicārā ca dhammā ca sacittaṃ paricchedaṃ. Savitakkasavicārā ca vitakkavicārā ca dhammā vitakkavicāramattā ca dhammā ca sacittaṃ paricchedaṃ. Savitakkasavicārā ca vitakkavicārā ca dhammā vitakkavicārā ca dhammā ca sacittaṃ pacchassedaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Savitakkasavicārā ca vitakkavicārā ca dhammā savitakkasavicārā ca vitakkavicāramattā ca dhammā ca sacittaṃ paricchedaṃ. Vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā savitakkasavicārā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā vitakkavicāramattā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā vitakkavicārā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā ca cittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā pacchassedapaccayanapaccayā āhārapaccayanapaccayo indriyapaccayanapaccayo. Vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā ca sacittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā paricchedapaccayanapaccayā. Vitakkavicāramattā ca vitakkavicārā ca dhammā savitakkasavicārā ca vitakkavicāramattā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramattā ca dhammā savitakkasavicārā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā sacittapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramattā ca dhammā vitakkavicāramattā ca dhammā cārammaṇapaccayanapaccayā upanissayapaccayanapaccayā. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramutā ca dhammā, avitakkavicāro ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo, sacetāpaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paccacetāpaccayena paccayo. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramutā ca dhammā, savitakkasavicāro ca vitakkavicāro ca dhammo sacetāpaccayena paccayo. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramutā ca dhammā, vitakkavicāramutto ca vitakkavicāro ca dhammo upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramutā ca dhammā, savitakkasavicāro ca vitakkavicāramutto ca dhammo sārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramutā ca avitakkavicārā ca dhammā, savitakkasavicāro ca dhammo sacetaṃ paricetaṃ. Savitakkasavicārā ca vitakkavicāramutā ca avitakkavicārā ca dhammā, savitakkavitakkavicāro ca dhammo sacetaṃ paccacetaṃ, haraṃ indriyaṃ paccaniyutthero. Na hetavī pañcattañca, na ārammaṇe pañcattañca, na adhimantavī pañcattañca, na anantare pañcattañca, na samanantare pañcattañca, na sacete ekuṇetañca, na aññamaññe ekuṇetañca, na nissaye ekuṇetañca, na upanissaye catuttañca, na paricchede pañcattañca, na cevana paccacete, na cevane, na kamme, na vipāke, na hare, na indriye, na chene, na magge pañcattañca, na sampayutte ekuṇetañca, na vippayutte sattavī ca, no atthiyā sattavī ca, no natthiyā pañcattañca, no vigate pañcattañca, no vigate sattavī ca paccaniyaṃ. Hetavapaccayena ārammaṇe ekādasa, na adhimatavī ekādasa, na anantare na samanantare ekādasa, na aññamaññe tana, na upanissaye ekādasa, na paricchede, na pacchacete, na cevane, na kamme, na vipāke, na hare, na indriye, na chene, na magge sabbe ekādasa, na sampayutte tana, na vippayutte satta, no natthiyā ekādasa, no vigate ekādasa, anuloma paccaniyaṃ. Na hetavapaccaye ārammaṇe ekavīsa, adhimatavī devīsa, anantare pañcavīsa, samanantare pañcavīsa, sacete tañca, aññamaññe aṭṭhavīsa, nissaye tañca, upanissaye pañcavīsa, paricchede pañca, pacchacete pañca, cevane ekavīsa, kamme ekādasa, vipāke ekavīsa, hare ekādasa, indriye ekādasa, chene ekavīsa, magge cholasa, sampayutte ekādasa, vippayutte nava, atthiyā tañca, natthiyā pañcavīsa, vigate pañcavīsa, vigate tañca, paccaniyanulomaṃ vitakkatthakaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭiccakkhāto dhammo paṭicca paṭiccakkhāto dhammo paccayatā hetavapaccaye. Paṭiccakkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe paṭicchakkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Paṭicchakkhāto dhammo paṭicca savākacchakkhāto dhammo paccayatā hetavapaccaye. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca sakkasaṅkhātaṃ dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ phuṭṭhasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca sakkasaṅkhātaṃ dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ ca sakkasaṅkhātaṃ ca dhammā uppajjantā hetupaccaye. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ ca sakkasaṅkhātaṃ ca dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ phuṭṭhasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ ca sakkasaṅkhātaṃ ca dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Sakkasaṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca sakkasaṅkhāto dhammo uppajjato hetupaccaye. Sakkasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ sakkasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Sakkasaṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto dhammo uppajjato hetupaccaye. Sakkasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ sakkasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Sakkasaṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto ca sakkasaṅkhāto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Sakkasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto ca sakkasaṅkhāto ca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ sakkasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto ca sakkasaṅkhāto ca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Upekkhāsaṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāsaṅkhāto dhammo uppajjato hetupaccaye. Upekkhāsaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho phuṭṭhasaṅkhātaṃ paṃ. Phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca dhammaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto dhammo uppajjato hetupaccaye. Phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhātaṃ dve khandhe paṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca dhammaṃ paṭicca sakkasaṅkhāto dhammo uppajjato hetupaccaye. Phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca sakkasaṅkhātaṃ dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca sakkasaṅkhātaṃ dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca dhammaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto ca sakkasaṅkhāto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto ca sakkasaṅkhāto ca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ phuṭṭhasaṅkhātañca sakkasaṅkhātañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto ca sakkasaṅkhāto ca dve khandhe, dve khandhe paṭicca eko khandho. Phuṭṭhasaṅkhātaṃ dhammaṃ paṭicca phuṭṭhasaṅkhāto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye, adhipatipaccaye, anantarapaccaye, samanantarapaccaye, sacittapaccaye, aññamaññapaccaye, nissayapaccaye, upanissayapaccaye, paricchedapaccaye, āsevanapaccaye, kammapaccaye, vipākapaccaye, ārabbha-indriyajhāna-maggasampayutta vippayutta-adhīnādhivigata-vigatapaccaye. Hitaṃ yadassa rāmane tassa, adhipato yadassanantaresamanantare, sa cete aññamaññe nissayye upanissaye paricete sevane kamme vipāke āhāre indriye magge sampayutte vippayutte atthiyye natthiyye vigate vigate sabbatthanulomaṃ. Podajagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ podajagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayో khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Podajagataṃ dhammo paṭicca saṅkhājagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ podajagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca saṅkhājagataṃ dvayో khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Podajagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ ca saṅkhājagataṃ ca dhammaṃ paccanto na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ podajagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca podajagataṃ ca saṅkhājagataṃ ca dvayో khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Saṅkhājagataṃ dhammo paṭicca saṅkhājagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ saṅkhājagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Saṅkhājagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ saṅkhājagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca podajagataṃ dvayో khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Saṅkhājagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ ca saṅkhājagataṃ ca dhammaṃ paccanto na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ saṅkhājagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca podajagataṃ ca saṅkhājagataṃ ca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Upekkhājagataṃ dhammo paṭicca upekkhājagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ upekkhājagataṃ? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Hetaṃ kaṃ pattasandhikkhaṇe? Upekkhājagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Vicikicchāsagate uddhaccasagate khandhe paṭicca vicikicchāsagataṃ uddhaccasagataṃ mohaṃ. Podajagatañca saṅkhājagatañca dhammo paṭicca podajagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ podajagatañca saṅkhājagatañca? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca podajagataṃ dvayో khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Podajagatañca saṅkhājagatañca dhammo paṭicca saṅkhājagataṃ dhammo paccato na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ podajagatañca saṅkhājagatañca? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca saṅkhājagataṃ dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Podajagatañca saṅkhājagatañca dhammaṃ paṭicca podajagataṃ ca saṅkhājagataṃ ca dhammaṃ uppajjanto na hetaṃ paccaye. Hetaṃ kaṃ podajagatañca saṅkhājagatañca? Ekaṃ khandhaṃ paṭicca podajagataṃ ca saṅkhājagataṃ ca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Podajagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ dhammo paccato nādhipato paccaye, na pariccheda paccaye, na pacchāccheda paccaye, na sevana paccaye. Podajagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ dhammo paccato na kamma paccaye. Podajagate khandhe paṭicca podajagatā cetanā. Podajagataṃ dhammo paṭicca saṅkhājagataṃ dhammo paccato na kamma paccaye. Podajagate khandhe paṭicca saṅkhājagatā cetanā. Podajagataṃ dhammo paṭicca podajagataṃ dhammo paccato na vipāka paccaye. Saṅkhājagataṃ dhammo paṭicca saṅkhājagataṃ dhammo paccato na chena paccaye. Cakkhusaddhaṃ kāyaviññāṇassa ketaṃ ekaṃ khandhapaṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Upekkhāsaddaṃ dhammapaṭicca upekkhāsaddaṃ dhammo paccato nācchīṇe paccaye. Cetaviññāṇassa ketaṃ ekaṃ khandhapaṭicca dve khandhe, dve khandhe paṭicca ekaṃ khandho. Na hitaṃ etassa, na divuto etassa, na pariciti, na pacchāciti, na cevane, na kamme, na vipāke tassa nācchīṇitabbe, na magge tassa, na vippayutte tassa paccanīyaṃ. Hitaṃ paccaye na divuto etassa, na pariciti tassa, na pacchāciti, na cevane, na kamme, na vipāke, na vippayutte tassa anuloma paccanīyaṃ. Na hitaṃ paccaye ārammaṇe tassa, anantare tassa, samanantare tassa, saccete aññamaññe nissaye upanissaye, pariciti cevane kamme vipāke āhāre indriye chīṇe sabbe tassa, magge ekaṃ sampayutte tassa, vippayutte atthiyā natthiyā vigate avigate sabbe tassa paccanīyānulomaṃ paṭicca vero. Phuṭṭhusagataṃ dhammo phuṭṭhusagataṃ dhammassa hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusagatahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusandhikkhaṇe phuṭṭhusagatahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusagataṃ dhammo sokasagataṃ dhammassa hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusagatahetusampayuttakānaṃ sokasagatānaṃ khandhānaṃ hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusandhikkhaṇe va. Phuṭṭhusagataṃ dhammo phuṭṭhusagatāssa ca sokasagatāssa ca dhammassa hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusagatahetusampayuttakānaṃ phuṭṭhusagatānañca sokasagatānañca khandhānaṃ hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusandhikkhaṇe va. Sokasagataṃ dhammo sokasagatāssa dhammassa va phuṭṭhusagatāssa dhammassa va phuṭṭhusagatāssa ca sokasagatāssa ca dhammassa va. Upekkhāsagataṃ dhammo upekkhāsagatāssa dhammassa hetaṃ paccayena paccayo. Upekkhāsagatahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusandhikkhaṇe va. Phuṭṭhusagataṃ ca sokasagataṃ ca dhammaṃ phuṭṭhusagatāssa dhammassa va sokasagatāssa dhammassa va phuṭṭhusagatāssa ca sokasagatāssa ca dhammassa hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusagataṃ ca sokasagataṃ ca hetusampayuttakānaṃ phuṭṭhusagatānañca sokasagatānañca khandhānaṃ hetaṃ paccayena paccayo. Phuṭṭhusandhikkhaṇe va. Phuṭṭhusagataṃ dhammo phuṭṭhusagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Phuṭṭhusagatena cittena tiṇṇaṃ tatvācalaṃ samādayetvā uposathakammaṃ katvā taṃ phuṭṭhusagatena cittena paccavekkhato. Phuṭṭhusagataṃ chīṇaṃ vuḍḍhayitvā maggaṃ vuḍḍhayitvā phalaṃ vuḍḍhayitvā taṃ phuṭṭhusagatena cittena paccavekkhato. Raye phuṭṭhusagatena cittena pahīne kilese paccavekkhanto. Vekkhampite kilese paccavekkhanto. Pubbe sammukhate chīṇe kilese chīṇanto. Buddhasakti khantī buddhasakti niccitena niccaṃ tathāgatā tathā vippassanto āsatento abhinandanto. Taṃ labbha buddhasaktareko uppajjato diṭṭhi uppajjato. Buddhasakti khantī labbha buddhasakta khantī uppajjanto. Buddhasakta dhammo saṅghasakta ca dhammo ca ārammaṇapajjena paccayo. Buddhasakti niccitena dīnaṃ datvā saraṃ samādayitvā uposathakammaṃ katvā taṃ saṅghasakti niccitena pañcavaggito. Buddhasakta jine vuḍḍhayitvā maggaṃ vuḍḍhayitvā phalaṃ vuḍḍhayitvā taṃ saṅghasakti niccitena pañcavaggito. Raye saṅghasakti niccitena buddhasakti phīne kilese pañcavagghanto, vaggampite kilese pañcavagghanto, pubbe samudde jine kilese jinanto. Buddhasakti khantī saṅghasakti niccitena niccaṃ tathāgatā tathā vippassanto āsatento abhinandanto. Taṃ labbha saṅghasaktareko uppajjato diṭṭhi uppajjato. Buddhasakti khantī labbha saṅghasakta khantī uppajjanto. Buddhasakta dhammo upākasakta ca dhammo ca ārammaṇapajjena paccayo. Buddhasakti niccitena dīnaṃ datvā saraṃ samādayitvā uposathakammaṃ katvā taṃ upekkhāsakti niccitena pañcavaggito. Buddhasakta jine vuḍḍhayitvā maggaṃ vuḍḍhayitvā phalaṃ vuḍḍhayitvā taṃ upekkhāsakti niccitena pañcavaggito. Raye upekkhāsakti niccitena buddhasakti phīne kilese pañcavagghanto, vaggampite kilese pañcavagghanto, pubbe samudde jine kilese jinanto. Buddhasakti khantī upekkhāsakti niccitena niccaṃ tathāgatā tathā vippassanto āsatento abhinandanto. Taṃ labbha upekkhāsaktareko uppajjato diṭṭhi uppajjato vicikicchā uppajjato uddhaccaṃ uppajjato. Cittapariyāyinena buddhasakta cittasamagge sacittaṃ jinanto. Buddhasakta khantī cittapariyāyinena ca pubbenivāsānussataññena ca yathākammūpagayena ca niddhaṃsaññena ca vacanīyārammaṇapajjena paccayo. Buddhasakti khantī labbha upekkhāsakta khantī uppajjanto. Buddhasakta dhammo buddhasakta ca saṅghasakta ca dhammo ca ārammaṇapajjena paccayo. Buddhasakti niccitena dīnaṃ datvā saraṃ samādayitvā uposathakammaṃ katvā taṃ buddhasaktina ca saṅghasaktina ca cittena pañcavaggito. Buddhasakta jine vuḍḍhayitvā maggaṃ vuḍḍhayitvā phalaṃ vuḍḍhayitvā taṃ buddhasaktina ca saṅghasaktina ca cittena pañcavaggito. Raye buddhasaktina ca saṅghasaktina ca cittena buddhasaktina phīne kilese pañcavagghanto, vaggampite kilese pañcavagghanto, pubbe samudde jine kilese jinanto. Buddhasakti khantī buddhasaktina ca saṅghasaktina ca cittena niccaṃ tathāgatā tathā vippassanto āsatento abhinandanto. Taṃ labbha buddhasakta ca saṅghasakta ca reko uppajjato diṭṭhi uppajjato. Buddhasakti khantī labbha buddhasakta ca saṅghasakta ca khantī uppajjanto. Saṅghasakta dhammo saṅghasakta ca dhammo ca ārammaṇapajjena paccayo. Saṅghasakta dhammo buddhasakta ca dhammo ca pa, upekkhāsakta ca dhammo ca pa, buddhasakta ca saṅghasakta ca dhammo ca ārammaṇapajjena paccayo. Saṅghasakti khantī labbha buddhasakta ca saṅghasakta ca khantī uppajjanto. Upekkhāsahagatā dhammo, upekkhāsahagato ca dhammo sārammaṇapariyāyena paccayo. Upekkhāsahagatena cittena tiṇṇaṃ tattavasaṃ samādiyitvā upasathakamaṃ katvā taṃ upekkhāsahagatena cittena paccavekkhato. Upekkhāsahagatā jhānā vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā taṃ upekkhāsahagatena cittena paccavekkhato. Ye upekkhāsahagatena cittena upekkhāsahagate phīne kilese paccavekkhanto, vikkhampite kilese paccavekkhanto, pubbe samuttajjiṇṇe kilese jiṇṇanto, upekkhāsahagate khandhe upekkhāsahagatena cittena niccaṃ tathāgatānaṃ vipassanto, acchādento abhinandanto, taṃ labbhā upekkhāsahagatā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato vicikicchā uppajjato uddhaccaṃ uppajjato. Cittapariyāyena upekkhāsahagatā cittasamāgī sacittaṃ jhānato. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanaṃ sārammaṇapariyāyena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanaṃ sārammaṇapariyāyena paccayo. Upekkhāsahagatā khandhā dvividhā ñāṇaṃ ca cittapariyāyena ca pubbenivāsānussati ñāṇaṃ ca yathākammūpagā ñāṇaṃ ca anāgataṃ ca ñāṇaṃ ca āvajjanīyārammaṇapariyāyena paccayo. Upekkhāsahagate khandhe labbhā upekkhāsahagatā khandhā uppajjanto. Upekkhāsahagatā dhammo phuṭṭhasahagato ca dhammo sabba, sakkasahagato ca dhammo sabba, phuṭṭhasahagato ca sakkasahagato ca dhammo sārammaṇapariyāyena paccayo. Upekkhāsahagatena cittena tiṇṇaṃ tattavasaṃ samādiyitvā upasathakamaṃ katvā taṃ phuṭṭhasahagatena ca sakkasahagate ca cittena paccavekkhato. Upekkhāsahagatā jhānā vuṭṭhahitvā magge vuṭṭhahitvā phale vuṭṭhahitvā taṃ phuṭṭhasahagatena ca sakkasahagatena ca cittena paccavekkhato. Ye phuṭṭhasahagatena ca sakkasahagatena ca cittena upekkhāsahagate phīne kilese paccavekkhanto, vikkhampite kilese paccavekkhanto, pubbe samuttajjiṇṇe kilese jiṇṇanto, upekkhāsahagate khandhe phuṭṭhasahagatena ca sakkasahagatena ca cittena niccaṃ tathāgatānaṃ vipassanto, acchādento abhinandanto, taṃ labbhā phuṭṭhasahagatā ca sakkasahagatā ca rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato. Upekkhāsahagate khandhe labbhā phuṭṭhasahagatā ca sakkasahagatā ca khandhā uppajjanto. Phuṭṭhasahagatā ca sakkasahagatā ca dhammā phuṭṭhasahagato ca dhammo sabba, sakkasahagato ca dhammo sabba, upekkhāsahagato ca dhammo sārammaṇapariyāyena paccayo. Phuṭṭhasahagatena ca sakkasahagatena ca cittena tiṇṇaṃ tattavasaṃ samādiyitvā upasathakamaṃ katvā phuṭṭhasahagate ca sakkasahagate ca khandhe upekkhāsahagatena cittena niccaṃ tathāgatānaṃ vipassato, acchādento abhinandato, taṃ labbhā upekkhāsahagatā rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato vicikicchā uppajjato uddhaccaṃ uppajjato. Cittapariyāyena phuṭṭhasahagatā sakkasahagatā cittasamāgī sacittaṃ jhānato. Phuṭṭhasahagatā ca sakkasahagatā ca khandhā cittapariyāyena ca pubbenivāsānussati ñāṇaṃ ca yathākammūpagā ñāṇaṃ ca anāgataṃ ca ñāṇaṃ ca āvajjanīyārammaṇapariyāyena paccayo. Phuṭṭhasahagate ca sakkasahagate ca khandhe labbhā upekkhāsahagatā khandhā uppajjanto. Phuṭṭhasahagatā ca sakkasahagatā ca dhammā phuṭṭhasahagato ca sakkasahagato ca dhammo sārammaṇapariyāyena paccayo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเก้าสวยจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนละเอา Sādhu, sādhu, sādhu. พระเก้าสวยจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนละเอา Sādhu, sādhu, sādhu. พระเก้าสวยจันทร์ปอน จันทร์ปอน จันทร์ปอนละเอา Sādhu, sādhu, sādhu ละเอา